thakibo. Ami khan Christian ase, Christian ase koa para bi ami khan sorgo rajya jabole naparibo. Ami khan pap para sama pa piche te he, ami khan udhar pa piche te he, ami khan sorgo te jabole karne ase. Etu para Jisu Kristo to hoile ami khan ke rasta khuli dise de. Etu rasta khula to hoile sob manu karne rasta khulise. Aji Jisu Kristo mati ase, "Ahibi, ahibi, mon ghurai lobi," koi ase Jisu Kristo para. Aji apuni ke bi mati ase, apuni kuntu jaga para bi mati ase, mon ghurai lobi. Samay thaka time te, samay di thaka time te, apuni gao bhal thaka time te, apuni bhabna kuribole bhal para time te, apuni dukh laga samay napa time te, apuni ke mon ghurabole karne koi ase. Jisu Kristo aji bi apuni ke morom ase, apuni kenika manu bi hobi, Jisu Kristo apuni ke morom ase, Jisu Kristo apuni ke mati ase, mon ghurabole laga samay etia ase, sati bhai khan. Jisu Kristo to hoile mon dukh te ase koise de, kele manu jati to hoile tai laga morom to hoile najani kena ase koise, bishi manu to hoile. Jisu Kristo to hoile, Yesu Masih to hoile mon dukh te ase koise, kele bishi manu to hoile norok te jai ase koise de. Bishi manu to hoile biya rasta te ase. Bishi manu to hoile Jisu Kristo laga kotha to hoile bujibo napari kena ase. Bujibo napari kena ase. Lobo Kristo aji apuni khan ke koi ase. Apuni aji Jisu Kristo laga ase, ami laga kotha nohoi. Itu ami laga kotha nohoi. Ami Jisu Kristo laga kotha apuni khan ke koi ase. Mon ghurabole karne Jisu Kristo mati ase, sati bhai khan. Apuni time thaka time te bisari lobi. Hosa jiban khotom kuri dibo. Ami koa nisina norok laga jiban ketia bi khotom nohobo koise de. Ketia bi khotom nohobo. Aji apuni Jisu Kristo ke loise koile mane ananta jiban pabo koise de. Everlasting love, eternal life to hoile ketia bi khotom noha laga jiban Jisu Kristo apuni ke dibole mon ase. Apuni loi lobi, sati bhai khan. Itu free gift ase. Jisu Kristo para di thaka to hoile apuni poisa dibo nalage. Jisu Kristo ke apuni poisa dibo napare. Jisu Kristo ke apuni ghus dibole karne napare. Salvation, udhar to hoile free ase. Salvation to hoile free ase. Jisu Kristo kun manu para biswas kuri ase, tai ke di ase, di ase, di ase, di ase. Aji now is the time of salvation koise. Matlab, kuntu time te, kuntu samay te apuni Jisu Kristo ke biswaribo, biswas kuribo, utu samay te salvation apuni laga ase. Ketia apuni biswas kuribo, salvation apuni laga ase. Jisu Kristo dia ase. Komti nai Jisu Kristo logote. Tai apuni ke salvation dibole cross te morise. Tai apuni lobole laga samay ase etia. Jai dibole mon ase. Mon ghurai lobi sati khan. Deri nohoi. Bible te to hoile koi ase. Deri hoi ase koise, time to jai ase, jai ase, jai ase koise de. Time jai ase. Mon ghurabole laga samay ase. Time jai ase. Mon ghurabole laga samay ase koise. Last din ase koise. Ami khan last samay ase. Apni biswas kuribi na nai? Bible te koi kena ase. Jisu Kristo para koi kena ase. Yesu Masih para koi kena ase. Ami khan last din te ase koise. Last samay te ase koise de. Jisu Kristo ahibole laga din etia osor ase. Jisu Kristo ahibole ase koise. Jisu Kristo bishi jaldi wapas ahi ase. Achanak para ahibole ase Jisu Kristo. Apuni aru ami najane Jisu Kristo ahibole laga din to hoile ami khan kobole napare. Ketia Jisu Kristo ahibo ami khan kobole napare. Jisu Kristo bishi jaldi wapas ahi ase koise de. Return kuribi koi ase. Jisu Kristo ahibole laga time hoile nazdik te ase. Apuni najane, ami najane, church to hoile najane. Kuno manu bi kobole napare, Jisu Kristo kuntu samay te ahibole karne ase. Hoile bi Bible te koi kena thaka nishina, second coming to hoile Jisu Kristo ahibole laga din to hoile ase. Matlab Jisu Kristo anytime ahibo. 2026 te ahibo pare. Ami khan ghumai thaka time te bi ahibo pare. Dikhi ase na? Etu akash te Jisu Kristo ahibo koise. Yate inguri re.